Beth yw Menter Gymdeithasol? Mae mentrau cymdeithasol yn busnesau sy'n defnyddio elw mewn ffordd fuddiol. Mae cannoedd ohonynt ledled Cymru sy'n creu grym nerthol i newid cymunedau a bywydau. Maen nhw'n gweithredu ar draws llawer o sectorau, gan gynnwys y celfyddydau, addysg, gofal, tai, chwaraeon, ailgylchu, cynhyrchu bwyd a thyfu bwyd. Mae mentrau cymdeithasol yn masnachu i greu effaith gadarnhaol yn eu cymuned, trwy ailfuddsoddi elw yn eu cynhadaeth, neu trwy gyflwyno gwasanaeth. Gallai hynny olygu gweithio gyda phobl sydd angen cymorth, neu fynd i'r afael a phroblem, fel ailgylchu neu wastraff bwyd. Fel arfer, mae gan bentrau cymdeithasol fwrdd cyfarwyddwyr a staff neu wirfoddolwyr, gallu strwythurau cyfreithiol amrywio. Yn aml, gall y busnes ddenu grantiau a benthygiadau i gefnogi ei genhadaeth. Mae mentrau cymdeithasol yn busnesau cymdeithasol hefyd. Mae hynny'n cynnwys cwmnïau cydweithredol neu fusnesau ym mherchnogaeth y gweithwyr neu'r gymuned. Os ydych chi eisiau datblygu busnes sy'n creu newid cadarnhaol, cysylltwch â ni am gefnogaeth. Ffoniwch dim 3 111 5050 neu e-bostiwch sbw inquiries@cwmpas.coop. Neu ewch i'n gwefan